Nwng sabo wngma kwlai khe sa di. Hingke khulumkha jotono no. Ang kha Paithe Debbarma, WK Short Film ni director, ya editor bo hinmano norok. Ya ba mwswk mane aswk kotor creator bel ba. Hingke sina tongo mwchang Snail Debbarma. Bobo sini phainai upcoming bwkhani swraimung final part o jora rwi swngbai thansa khe khai thangnai. Abono norok support khai di. Kisa norok kha logwi ma nasing sanai, tamni hingke sini bwkhani swraimung ni duita part nai comment khai se oro final part sram sio. Abagwi norok chwngno choyatwi logi rwi tong di, support khai di. Chwng kisa misa small creator bra. Swkang khulu drop khai, hingke chwngno kisa support khai di. Hingke norok jotono hambai. Hor kaham. O, tei kisa kok important. Omo bwkhani swraimung final part. Phungni, Monday ni, morning ni 7 ya khe 8 ni o bisingni jora o hainai. Hingke norok chwngno choya khe logi rwi tong di, khulumbai kha, hor kaham. O, nwng bek ni wngkha sai khna giri. Chini amchai wngkha Mandai Baldum, yakhe Charguria, om duita jaga no chwng kwbangma jaga shooting khaio. Hingke bini para khe? Bini para Mandai Baldum no, norok phai mano, na phai mano, chwng malai mano, hambai, khulumkha, hor kaham.